สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ Hogwarts Legacy พาร์ทที่20แล้วนะคะไปค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปทำภารกิจลองก่อนนะคะ1ไปคุยกับเนตตี้ก่อนเพราะว่าอยู่ใน Hogwarts ใกล้ๆไปคุยกับเนตตี้ก่อนตอนนี้ยังเช้าอยู่นักเรียนเลยเยอะขึ้นไปบนหอคอยอ่ะ So frustrating. มา You wanted to speak with me, Mother? I had hoped to speak with you alone, Natsai. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. I am always careful, Mother. Careful. Officer Singer disagrees. She sent me an arrow telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards. She berated me for not keeping a closer eye on you. And she is right. I do not want you visiting Hogsmeade for the near future. But Mother! My little gazelle, you are well-intentioned, but you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabeleland, Father would still be with us. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. So frustrating. She never listens to me. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it. However, I am an animagus, and it is in my gazelle form that I have been able to wander the highlands rather freely until now, much to my mother's chagrin. That is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. It is. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. She's concerned for your safety. It may be best for you to stay away from Hogsmeade for now. That may be safe, but I do not believe that it would be best. Do you? You could have fled the moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Randrock were after you, but you did not. I choose to act as you have. I must deal with Rookwood and Harlow, not hide from them. My mother cannot know where I am all the time. Thank you for being here during that rather awkward conversation. โอเคไม่นาตี้ฉันเข้าใจว่าเธอจะหมายถึงอะไรแต่เราพูดกับฮาโลอ่ะคือตามฉันไงถ้าฉันจะไล่ตามเขาอ่ะฉันก็ไม่ผิดไงแต่เธอไม่เกี่ยวข้องไงนะถ้านั้นอ่ะความปลอดภัยมันก็ต้องมาก่อนจานนาตี้เห็นเราเป็นไอดอลไปแล้วไงตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ พูดยากนะทีเนี้ยเห็นเราเป็นไอดอลไปละรู้สึกแบบอยู่ๆก็อยากจะมีความกล้าขึ้นมาอีฉันก็งงนะคะเดี๋ยวไปคุยกับเซบาสเตียนก่อนเพราะว่าอยู่ในฮอกวอตส์เหมือนกันเหมือนต้องไปคุยกับป๊อปปี้แต่ต้องไปคุยที่ไหนไม่รู้น่าจะไม่ใช่ที่นี่แหละเซบาสเตียนยังอยู่ไม่ใช่นึกว่าใช่
นึกว่าเซบาสเตียนอยู่นี่เมื่อเดิน I can't believe we found ourselves trapped in that scriptorium. Never again. โอมิดเพิ่งโอมินิดโอมิดอะไรล่ะจะก็ตัดชื่อเขาง่ายเหลือเกินแล้วก็ย่อชื่อเขาเกินโอมินิดไหนเซบาส You'll never believe Da, what da, I've da. learned. What did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Neither the Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic. I know we had to do it to open the scriptorium, but it's not something I'd ฉั want น to จะลองพยา repeat. ยาม And ห้าม I'm glad we did it. ห้ามเซบาสเตียนทุกอย่างเลยนะจะขัดเขาทุกอย่าง References to a ดู lost ที่จุด relic, จบมันจะเหมือนกันไหม which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. And you think this relic might be able to save Anne? Precisely. I plan to search for this relic, but I don't think we should tell anyone. Especially Ominous. He wouldn't understand. เราควรบอกโอมินิด We Cut, need cut. to tell him. He's the reason we found the book, and he deserves to know what you've learned. You've seen how he frets about the dark arts. I promise I'll tell him when I found the relic. When I know more, I shall send an owl. อ๋อก็ยังจะไปอยู่ Don't ดี feel sorry for Ominous. Keeping this to ourselves for now is for his own good. I'll decide what's for my own good. นี่ไง Ominous, we were just about to get มา some air. โอ Care มิ to นิด join? You're a liar, Sebastian. I heard everything. You swore you'd never engage in anything to do with dark magic again. No, I didn't. I said I understood you wanting that. I'd never swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop, do you? I know when not to stop. Leave this alone, Ominous. I'll be on my way. เซบาสหนูจะถล่ำลึกเกินไปนะเอาจริง I am not letting this go. Ominous, Sebastian meant well. I appreciate you telling Sebastian not to keep this from me, but going after that relic is not a good idea. Sebastian doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his parents were years ago. It's why they died. ๆเกิดอะไรขึ้นกับพ่อแม่ของเซบาส I เตียน knew ล่ะ his parents died, but I never heard what happened. Mr. and Mrs. Sallow were professors, spent nearly every waking moment in the cellar library, noses buried in books. Anne and Sebastian were upstairs when it happened. They heard a sudden crash and ran downstairs, but it was too late. Their parents had crumpled to the floor. A defect with the lamp in the cellar caused the room to fill with an undetectable toxin. Sebastian and Anne were helpless. They had no magic yet. What a horrible story. It is. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I cannot lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spellbook. Some references Sebastian mentioned in the book do worry me. I'm glad you ฉันจะสนับส understand. นุน I hope Ominid. Sebastian pursues this no further. But if you think he might, please let me know. It would mean a lot. โอเคไปเรื่องของป๊อปปี้ต่อ ซึ่งฉันมั่นใจว่าไม่ได้อยู่ในอ๋ออยู่ที่นี่เหรอ อยู่ที่ฮอกมีสไปเราไปฮอกมีสแล้ว
อยู่ในร้านไม่กว่า3 อันเหรอป๊อปปี้ Thank you enough for helping to save the village from those ป๊อป trolls. ปี้ Over here. มาแล้ว This is a change of pace from our last outing. Don't remind me. The thought of that tent still makes my blood boil. I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing, they appeared to be goblin silver. I think a collar is precisely what we found at that poacher camp. I've never known poachers to use anything like that before. The dragon that attacked my carriage was wearing a collar, and Professor Fig was genuinely baffled by its behavior. That attack always did strike me as a little strange, seemingly coming out of nowhere. Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures? Exactly. Merlin, I don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return her egg. โอเคจะเอาไข่ไปคืนเนาะโอเคได้เลยไป That's a good idea. We need to see this through. I'll start looking into it right away. There was something else that I wanted to discuss with you. I didn't want to press it before. It seems I may have caused you more trouble with Victor Rookwood. Why is he after you? มาเพื่อนบอกให้หมดบอก Rookwood ความ is จริงให้หม working ด with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Fig had a portkey that led us there after the dragon attack. It's a bit of a long เฮ้ยฉันต้อง story. หาชุด Fig มาเข้ากับหม had วกนี้ asked ให้ that แล้ I ว not speak of it yet. แต่ว่ามันก็ Goodness. เข้ากับฉันอยู่นะหมว Well, กอะ that certainly helps to shed light on what we saw at the tent. Don't worry, I'll guard your secret as if it were my own. I shan't press for more details. In fact, I should probably be going. I'd like to track that dragon down as soon as I can. I'll let you know when I have news of her location. โอเคฉันว่าหมวกเข้ากับฉันอยู่นะแต่แค่ต้องหาชุดที่มันเข้ากันเดี๋ยวนะมันมีเซตที่โอเคก็อย่าพึ่งแล้วกันเดี๋ยวไปดูมีเซบาสเตียนหรือจะไปทำภารกิจหลัก Upper Hogfield 22 21ไปทำภารกิจของอันนี้ก่อนละกัน ของหลักก๊อกแต่ว่าต้องหาคนที่พูดกับเบอร์ดีกุกไปได้ด้วยก็ต้องไปคุยอามิดก่อน Hello อามิดอยู่ไหนอามิดอยู่ฮอกวอตส์ตรงหอดาราศาสตร์แน่เลยหาไม่ยากอามิดอะไม่ใช่นางชอบดูดาวไง Hello อามิสเดี๋ยวนะหอดูดาวแปลกไปว่าแปลกไม่แปลกนะทำไมฉันรู้สึกว่ามันตอนเดินมาแปลกอามิส Hello there. Hello, Amit. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I mean, I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. I mean, well, might this be dangerous? นิดหน่อย I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Sirona's. Good to hear. Good to hear. If Sirona trusts him, then I feel much better. Lodgok is waiting. Shall we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันที่นั่นเลยนะยาวอ่ะเดี๋ยวมาลงตรงนี้ว่าจะมาบินเปิดแผนที่ไว้ก็ยังเหรอยังไม่ได้มาบิน Place เปิ right ด out of ไว้ a เลย storybook.
Who lived here, I wonder? ไปเลยไฮวิงเนี่ยหลอดกอกเพิ่งเดินมาเฮ้ยหลอดกอกเพิ่งมาดื้อ A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here? Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. How else did he expect Goblinkind to get the helmet back? Seems he has no interest in making amends with you. I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals. Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here he's... comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lord Gok. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bacalio. Oh my god Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit ห off. น้าก็พี่ I เด็ก imagine certain dialects ใช่เหร differ. อเนี่ย Pronunciation is not the issue. เป็นเรื่องประเด็น I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it. I can, Sir Lord Gok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen, either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. โอเค Amit and I can do this. I will await your return. I shall see you soon. โอเคค่ะไปอามิดเดี๋ยวเปิด full frame ด้วยกันโอเคเข้าไปในนั้นนะจริงๆแล้วไปซื้อไอ้นี่ไว้เนี่ยนะยังไม่มีเครื่องผลิตไอ้นี่เลย Moonstone เลยที่ Lumos. ที่ห้องเราอ่ะ Right.
don't wish to be seen, do we? The door is looking at us. เปิดปะไม่ต้องมองไม่ต้องเห็นใด Books so rarely prepare one for reality. A real goblin mind. It's even grander than I had expected. ๆรู้สึกว่าคนจะตื่นเต้นที่สุดก็คือไม่น่าจะชันล่ะไม่ใช่ฉันแล้วล่ะน่าจะเป็นต้นอามิดมากกว่าตื่นเต้นสุด I cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. ตื่นเต้นสุด Look at this ๆ lift. ไปเลย Impressive workmanship Good for so finger. simple a device. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. มาเข้ามา Revelio. I still can't believe we're inside a real goblin mind. อันนี้มันอันนี้อยู่แล้ว Accio. แค่ดึงก็พอเอ้าเปิดแล้วเพราะว่า Revelio. โอเคตรงนี้เรียบร้อยคือช้าหน่อยช้านี่ไม่ I've ใช่ read เลยนะ about minds like หา this. ของอยู่ But seeing one is something else altogether. ไอ้ช้าไอ้ที่ฉันเดินช้านี่ไม่ใช่เลยนะหาของอยู่ไม่รีบเราไม่รีบเราไปเรื่อยๆไป Keep เรื่ your อย wits about you, Amit. I'll get you through this เห็น mine. แล้วล่ะ Shut เสร็จแล้วก็แตะก่อนเลยเปรี้ยงเข้าไปเอาอีกดีเปรี้ยงว้าวเอาไปIncendio. Revelio. A little more than I'm used to. I'll get us through here safely, Amit. You have my word. ฉันนี่ใช้ได้เปลืองมากจริงๆฐานหินมันอยู่ตรงไหน Being นะ watched by a door. ต้องเข้าไปข้างในก่อน Yes, of course. เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีน้ำไหลเลย Repulsor. Confringo. Revelio. แล้วก็ออกไปข้างนอกเสร็จดึงตรงนี้ Accio. Revelio. ตรงนี้ก็จะเปิดตรงนี้เปิดแล้วก็ Repulsor. ผลักออกไปจะบอมบาร์ดอะไรก็ได้คุณลิชันก็ลืมเช็คกันเนี่ยว่าของนั้นเต็มไหมอ่ะ27แล้วทำไมฉันไม่ไปขายก่อนเนาะเปิดมาคือ27เลยจะเอาของเอาที่ไหนไปเก็บของนั่นเนี่ยแล้วขออนุญาตทำลายอันที่เป็นสีเขียวๆไปก่อนสีเขียวทำลายไปก่อนเพราะว่าถึงขายได้แค่60เอาเนื้อที่ไว้ก่อน Revelio. โอเคมันลงตรงไหนไม่ได้เลยอะต้องกลับอามิดเพิ่งมาเหรอฉันเก็บของเสร็จแล้วโอเคตรงนั้นไม่มีอะไรแล้วต่อ I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Let's take a look around, Amit. See if we can find any plans. ไปแล้ว Bound to be plans around here มี somewhere. แฟนอยู่ตรงนี้อ่านสิ A schematic.
They're building something. I can't quite make it out. Curious. There must be more notes around here. What could they be building? อันนี้บอกว่าเขากำลังสร้างอะไรบางอย่างแต่นางก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคือมันมีหลายซอกหลายซอยอะคือฉันพยายามจะเก็บของให้หมดประเด็นอะ Revelio. เห็นมันเห็น Places. Potato. Confringo. Revelio. เห็นไปเลยอันนี้อีกอันหนึ่ง Fascinating to see gobbledygook written in a goblin hand. The flourishes are extraordinary. Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed. อ้าวอันนี้ไม่มีอะไรหรอเมื่อกี้ตะลึงอยู่อ่าน Revelio. ได้เห็นภาษากอบลินที่กอบลินเป็นคนเขียนตื่นเต้นอันนี้ If ว่าไง I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather large. But what? I will get to the bottom of what they've been building down here. สร้างอะไรที่ค่อนข้างใหญ่แล้วอะไรล่ะบอกสิเปิดก่อนก็คือได้เปรียบไงล่ะ Let's get it. Rather unwise coming back this way. เอาไปค่ะอย่างไงเอาไปโซปี้ไฟอย่าให้ฉันต้องไล่สาขีดแทงเลย I will make it. Confringo. นี่ไปยังมันเข้าไปนี่นะอีก Places. Defendo. I won't bet. Places. No! Potato. Stop it. Oh, this really is too much. Revel. Stay close. เก็บมา Handle much worse. เก็บมาให้ Another หมด boiler. This place is more complex than I had expected. Confringo. Revelio. เก็บของจ้าตอนนี้นี่อันหนึ่ง Another schematic. What are they going to build? This mine is too small for whatever it is. ไม่แปลฉันด้วยภาษา ภาษาไม่แปลฉันด้วยตอนนี้แล้วฉันจะขึ้นยังไง Accio. มีทางขึ้น Revelio. โอเคเต็มอย่างนี้แล้วก็ Capolso. อีโพโซมันมีอยู่ครั้งหนึ่งเข้ามาในเนี้ยแหละเข้ามาแล้วอามิดออกไม่ได้ค่ะอามิดกลับไม่ถูกรอบนี้อามิดไม่ได้ตามเรามาปะน่าจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคไม่คิดเธอมาไงวาร์ปมาเหรอหนูมาไงลูกหนูวาร์ปมาใช่ไหม
Revelio. ทางไป Devil's snare. โอ้ Nasty stuff if we're not โอ้ careful. โอ้ Not an มอง entanglement ไม่ we เห็น need มองไม่ right เห็น now. เท่าที Lumos. Lumos. ก็ตาย Revelio. มาเอาต้นแหละดิสมาเอาไปดิส Lumos. Revelio. ได้มูลสโตนเยอะเลยอะมาเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า For that student. ข้างหน้ากำลังไอ้นี่กันเลยกดคิดไปดิเออ เกรเซียดเอาไป One less human to fucking impressed. You call that old belt? เอาไปค่ะ Pity. Not quite. นี่ค่ะไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะ Confringo. ไม่ต้องค่ะ Rather unwise coming back this way. เอาไปค่ะไม่ต้องให้มันวุ่นวายนะคะตอนนี้ You don't believe you can defeat me, do you? เอาไปค่ะ I shall avenge your death. ไม่ต้องให้มันยังไง นี่อ่ะจบ How many of them are there? That should be the last of them, I'll eat. มันคือวิกเกนเวลมันเราเก็บไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราเต็มแค่25 ขวดเก็บไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ เหมือนจะต้องไปดึงต้องเปิดแล้วก็ไปนี่ก่อน I'll be quiet. เปิดแล้วก็ไป Confringo. เขาอันนี้อะไรมา This is not good. They're building enormous drills, bigger than this Good mine job. could contain. Let's get out of here and tell Lodcock what we found. รถขุดเจาะขนาดใหญ่ถ้าไม่บอกหลอดก๊อกแล้วตอนนั้น Revelio. Accio. เฮ้ย Revelio. อ๋ออยู่ข้างบนปะเฮ้ยไม่ได้อันนี้อะไร There must be a quicker way out of here than retracing our เกือบแล้วไง steps. เกือบแล้วฉันเกือบพลาดของแล้ว ไม่ได้เลยของพลาดสักอันไม่ได้เลยไม่มีแล้วนะมันมีข้างบนอีกอ่ะRevelio. น่าจะอยู่ข้างบนอามิเข้ามาหรือยังอ๋อมาแล้วอ่ะ I need a moment to มา catch แบบไหน my breath. วะเปล่า This was more than I bargained for. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. ไอ้อันนั้นคืออะไร Revelio. Aloha Mora. ม
แม้แต่ในดันเราก็มีนี่นะ Revelio เห็นไหมมีการใช้อโลโฮมราเหมือนกันท่านต้องบอกว่าถ้ารีบทำอโลโฮมราให้มันเป็นขั้น2ได้ยิ่งทำให้มันเสร็จไปเลยอ่ะง่ายกว่า3 อันไปเลยทีเดียวจบเราก็เข้าได้ทุกที่แล้วไม่ต้องกังวลแล้วว่าตรงไหนจะเป็นล็อก3ล็อก2 Look, the lift. โอเคกลับอย่าง Welcome เงี้ย sight indeed. บอกแล้ววันนี้ฉันไม่ได้มาเล่นๆนะคะวันนี้ฉันโดนโจมตีไปยังเหมือนยังนะถ้าจะไม่ผิดก็สู้แค่ตรงนี้ อ้าวต้องคุยกับอามิก่อนลืมต้องบอกลาอามิก่อน Can we please talk? That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Without further ado, ขอบคุณนะคะอามิ adieu. ที่มาช่วยกัน They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch, and I heard she had been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lord Gok, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake.
Ranrock never found all of Brackbore's journals, but the ones he did find suggest that Brackbore at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, Oh my god. I fear we shall be destined for a great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. โอเคค่ะ แล้วก็ Anna's getting เซบา worse. สเตียนมา If there's any chance that the relic from Slytherin's spellbook can help her, I must find it. I'm requesting your help. Meet me outside of Feldcroft, near the catacomb. I have some promising news about the location of our Hebridean dragon friend and where to return her you know what. Meet me in the town circle in Hogsmeade. โอเคให้หมดเนาะโอเคค่ะทุกคนเป็นไงกันบ้างคะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สกายด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเผื่อสกายลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะจ๊ะเอาไว้เจอกันใหม่กับ Hogwarts Legacy พาร์ทต่อไปนะคะวันนี้สกายต้องขอตัวลาไปก่อนบายค่ะ